Bore da bawb, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n rhyfeddol ac yn wych i feddwl yn dydi, oherwydd fod yr ysbryd glân yno ni fel Cristnogion, yn ein uno ni a'n gilydd, yn bod ni nawr yn yr oedfa hon, bod ni ar wasgar, rydyn ni yn cyd addoli. Ac i ni hefyd yn cyd addoli gyda phob un o bobl yr arglwydd trwy'r byd i gyd wrth i ni heddiw ddathlu y Sul, dydd cyntaf o'r wythnos, y diwrnod hwnnw pan atgyfododd yr arglwydd Iesu Grist. Bod ni bore yma falle jyst o flaen sgrin ar ein pennau'n hunan neu fel teulu, chi ddim ar eich pennau'ch hunan. I chi yn cyd addoli gyda'r holl saint. Mae'ch llais chi wrth i chi ganu yn uno gyda lleisiau yr angylion yn y nefoedd a'r saint hynny sydd yn barod wedi marw a wedi mynd i fod gyda'r arglwydd. I ni'n gwneud rhywbeth gwych y bore yma. Felly gadewch i ni weddio nawr, gadewch i ni geisio ysbryd yr arglwydd wrth i ni addoli gyda'n gilydd. O Dduw yn tad, ni'n diolch i ti am hyn. Ein bod ni trwy waith dirgel yr ysbryd glân yn gallu cyd addoli, yn gallu codi ein lleisiau ni mewn gweddi a mawl gyda dy holl bobl di. Ar y ddeiar ac yn y nefoedd. Ni'n diolch am hyn. Ac arglwydd ni'n gofyn eto wneud yn helpu ni i gofio hynny, fod yn ymwybodol o hynny, ein bod ni'n gwneud rhywbeth gwych ag mawreddog yma'r bore yma, wrth i ni addoli'r Duw byw. Arglwydd, bydd gyda ni nawr, rod ysbryd glân di i ni, os gweli di fod yn dda. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, gadewch i ni ganu nawr gyda'n gilydd. Ni am droi nawr at air Duw, ac ni'n darllen o 1 Ioan, pennod 2, ac adnod 18 ymlaen i 27. Cyn i fi ddarllen, falle bod y werth nodi, mae'r adran yma yn ymwneud â yr angrist, neu anghristiau.
Ac o'n i'n meddwl bod e just werth nodi rhywbeth bach am y gair yna, Crist, neu anghrist. Hynny yw, ni'n anghofio weithiau yn dyn ni, mae nid cyfenw Iesu oedd Crist, nid Mr Crist oedd e, na fe oedd Iesu y Crist. Teitl yw Crist, mae'n golygu Meseia, un sydd wedi ei eneinio. Yn yr Hen Testament, roedd proffwydi a brenhinoedd ac offeiriaid yn cael ei eneinio. Ac roedd yna eneinio efo olew. A'r olew yna'n symbol o waith yr Ysbryd Glân yn ei nerthu nhw i wneud i gwaith nhw. Ac yn yr Hen Testament wedyn, mae'n ddisgwyliad y bydd Duw yn anfon un sydd Meseia, Crist, eneiniog, un sydd wedi ei lenwi, ac Ysbryd Glân Duw ei hun mwyn achub ei bobl. Dyna pwy yw Iesu. A mae just cofio hynny, mynd i fod yn helpu ni wrth ystyried pwy yw'r anghrist a'r anghristiau lawer mae Ioan yn sôn amdano nhw, a'r ffaith bod ni nawr, fel Cristnogion, dilynwyr i'r Crist, rydyn ni wedi ein eneinio i ni di derbyn yr Ysbryd Glân. Wel, gyda chi ni ddarllen gair Duw gyda'n gilydd. Blant. Dyma'r awr olaf. Ac fel y clywsoch fod yr anghrist yn dod, yn awr dyma anghristiau lawer wedi dod. Wrth hyn yr ydym yn gwybod mai dyma'r awr olaf. Eithant allan oddi wrthym ni, ond nid oeddent yn perthyn i ni. Oherwydd pe byddent yn perthyn i ni, byddent wedi aros gyda ni. Dangoswyd felly nad oedd neb ohonynt yn perthyn i ni. Ond amdano chwi, y mae gennych eneiniad oddi wrth yr un sanctaidd, ac yr ydych bawb yn gwybod. Nid am nad ydych yn gwybod y gwirionedd yr wyf yn ysgrifennu atoch, ond am eich bod yn ei wybod ac yn gwybod hefyd am bob celwydd nad yw o'r gwirionedd. Pwy yw'r un celwyddog, ond y sawl sy'n gwadu mai Iesu yw'r Crist. Dyma'r anghrist, sef yr un sy'n gwadu'r tad a'r mab. Pob un sy'n gwadu'r mab, nid yw'r tad ganddo chwaith. Y sawl sy'n cyffesu'r mab, y mae'r tad ganddo hefyd. Chwythau, bydded i'r hyn a glywsoch o'r dechrau aros ynoch. Os bydd yr hyn a glywsoch o'r dechrau yn aros ynoch, byddwch chwythau hefyd yn aros yn y mab ac yn y tad. Dyma'r hyn a addawodd ef i ni, sef bywyd tragwyddol. Ysgrifennais hyn atoch ynglŷn â'r rhai sydd am eich arwain ar gyfeiliorn. A chwythau, y mae'r eneiniad a gawsoch ganddo ef yn aros ynoch, ac nid oes arnoch angen neb i'ch dysgu. Ond y mae'r eneiniad a roddodd ef yn eich dysgu am bopeth, a gwir yw, nid celwydd. Fel y dysgodd ef chwi, a'r hoswch ynddo ef. Amen. Amen. Diolch i Dduw am ei air un i'r bore yma. Ond ni'n mynd i gael stori nesaf i'r plant. Wythnos diwethaf, roedd hi'n 50 diwrnod ers y Pasg, diwrnod y Pentecost. Yn amser yma o hanes y disgyblion, roedd Crist wedi marw ac atgyfodi, ond roedd e dal yn dysgu y disgyblion cyn i'w amser ar y ddaear ddod i ben.
roedd y disgyblion yn bryderus i Iesu adael nhw. Ond, roedden nhw'n gwybod bod ei amser yn bryn. Dywedodd Iesu, pan oedd e gyda'r disgyblion, Nid chwi sydd i wybod amseroedd neu brydiau y mae'r tad wedi ei gosod o fewn ei awdurdod ef ei hun. Ond fe dderbyniwch nerth wedi'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. Yna, dyma Iesu yn cael ei gipio i'r nefoedd. Enw am hyn yw'r ysgyniad. Felly, daeth y disgyblion i gyd at ei gilydd i gwrdd mewn ystafell. Ac yna, daeth sŵn gwynt grymus trwy'r ystafell, a ymddangosodd dafodau fel tân ar pennau pawb oedd yna. Llenwodd pob un ohonynt â ysbryd glân, a dechreuon nhw siarad pob math o ieithoedd gwahanol. Oherwydd hyn, oedd y disgyblion wedyn yn gallu rhannu y newyddion da gyda'r pobl i gyd o'i gwmpas nhw. Y newyddion da yw bod Iesu wedi marw ar gyfer ein pechodau ni, yr holl pethau drwg ni wedi wneud, mae Iesu wedi marw ar ei cyfer nhw. Ar ôl hwn, daeth 3,000 o bobl yn Gristion yn y cyfnod yma, a oedd pob un ohonyn nhw wedi cael ei bedyddio gan y disgyblion. Dyma'r amser pan dechreuodd yr eglwysi cyntaf, a dyma sut oedd yr disgyblion wedi mynd allan a rhannu newyddion Iesu. So pam mae hwn yn bwysig i ni? Pan rydyn ni'n dod yn Gristion, rydyn ni'n credu yn Iesu, yn caru Duw ac yn derbyn y ysbryd glân i'n calonnau ni, sydd yn meddwl bod Duw yr ysbryd glân ynddo ni trwy'r amser. Ond pwy yw'r ysbryd glân? Mae'r ysbryd glân, y tad a'r mab, yn y nefoedd i gyd gyda'i gilydd, ond mae swydd yr ysbryd glân yn wahanol. Mae yn dangos i ni beth sy'n iawn a beth sy'n anghywir o flaen Duw. Mae e'n helpu ni weddio. Mae e'n helpu ni ddod yn agos at Duw a dysgu mwy i ni am Dduw a Iesu. Ond mae e hefyd yn rhoi hyder i ni i siarad a rhannu am bywyd Iesu gyda'n ffrindiau, yn teulu a pawb sydd o'n cwmpas ni. Ond mae e hefyd yn meddwl bod e'n rhoi sicrwydd i ni byddwn ni byth ar ben ein hunan. Felly, mae dydd y Pentecost yn neud i ni gofio bod Duw wedi danfon yr ysbryd glân i ni a i'n calon. Wel, gadewch i ni weddio eto dyn gilydd. O arglwydd, i ni'n diolch am yr fraint rhyfeddol yma sydd gennym ni, ein bod ni, o rai sydd wedi credu yn yr arglwydd Iesu, rydyn ni wedi derbyn yr ysbryd glân, rydyn ni wedi ein eneinio ganddo fi. Ac o arglwydd, i ni'n meddwl nôl i'r geiriau hynny welon ni yn Efengil Ioan, lle roedd yr arglwydd Iesu yn addo. Mae hyn fydd yn digwydd, roedd e'n addo anfon yr ysbryd glân, yn addo ar sail ei farwolaeth a'i atgyfodiad a'i esgyniad y byddai yn tywallt allan ei ysbryd ar ei bobl. Ac o arglwydd, mae hyn yn ein rhyfeddu ni. I feddwl bod yr un ysbryd yna nath lenwi
yr arglwydd Iesu Grist. Yr un ysbryd nath ei gyfodi o'r bedd, yn fod yr ysbryd hwnnw nawr ar waith yn ni, yn agor llygad ein deall ni, ac yn ein uno ni â Christ, ac yn ein nerthu ni, ac yn ein cynorthwyo ni, yn ein gwendid, yn ein helpu ni i weddio o arglwydd. Arglwydd, ni'n diolch i ti am y rodd ryfeddol hon. Ni'n gofyn, neu di'n cadw ni rhag trysau yr ysbryd glân, a neu di'n cadw ni rhag byw mewn ffordd sydd yn achosi'r ysbryd i bellhau fel petai. Na, arglwydd, i ni eisiau cerdded yn yr ysbryd glân o ddydd i ddydd. A da, di ni'n dod y bore yma at adnodau sydd falle yn rhyfedd i rai, yn anghyfarwydd i rai, ac o arglwydd ni'n gweld yn y geiriau hyn, ein bod ni yn gwynebu gwrthwynebiad, fod na elynion rai sydd yn gweithio yn erbyn dy eglwys di, yn erbyn y gwirionedd, yn erbyn yr efengil yma am yr arglwydd Iesu, y Christ. A felly ni'n gofyn am dy help di, arglwydd. Helpa ni i ddysgu yr hyn roes i am i ni wybod. Helpa ni i gredu ac i dderbyn yr hyn mae dair di ni ddweud wrtho ni. Helpa ni i dy geisio di, ac helpa ni arglwydd i sefyll yn gadarn beth bynnag a ddaw, am ein bod ni wedi profi yr eneiniad yna gen i ti dy hun. O arglwydd, trygarha wrthon ni nawr, bob un sy'n gwrando, pob un sydd yn yr oedfa hon, i ni'n dygeisio di nawr, ni'n gofyn ei di ymwneud â ni yn ôl ein amrywiol anghenion ni. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, nawn ni ganu eto cyn bod ni'n troi i edrych ar air Duw gyda'n gilydd. Blant, dyma'r awr ola. Dyma yw neges Ioan, yw ddarllenwyr ac falle fod e'n swnio'n rhyfedd i ni sydd yn byw
2000 o flynyddoedd ar ôl i Ioan ysgrifennu'r geiriau hyn, i ni, bore yma'n gallu dweud yr un peth. Rwy'n gallu cyhoeddi i chwi, dyma yr awr ola. Roedd dyfodiad cyntaf yr arglwydd Iesu Grist pan gafodd ei eni ym Methlem pan nath e fyw ei fywyd cyfiawn yma ar y ddeiar a roi ei fywyd yn aberth ar y groes. Roedd hynny yn ddechrau ar gyfnod newydd mewn hanes. Y cyfnod fydd yn parhau nes ei ail ddyfodiad. Mae e wedi atgyfodi, mae e wedi esgyn, a mae'n y gyfnod nawr cyn bod e yn dychwelyd unwaith yn rhagor ar ddydd y farn. Ac yr enw sy'n cael ei roi i'r cyfnod hir yma yw yr awr ola. Yr holl amser yma rhwng ddau ddyfodiad Crist. Maen nhw'n cael ei galw yr dyddiau diwetha, neu fan hyn, yr awr ola. Ac does neb yn gwybod pryd yn union fydd Crist yn dychwelyd. Ond mae'n rai pethau fydd yn nodweddu yr awr olaf yma, yn nodweddu y dyddiau diwetha. Y pethau fydd yn wir trwy gydol y cyfnod yma, ac eto pethau fydd fel petai nhw'n cynyddu, yn amlhau ac yn cyrraedd rhyw fath o uchafbwynt cyn y diwedd. Rai esiamplau bydde rhyfeloedd, ag newyn, a thrychinebau naturiol, a drygioni, ag erledigaeth o bobl ddew. Hynny yw, mae'r pethau yma wedi bodoli ers i Ioan ysgrifennu. Maen nhw'n wir heddi, ond yr awgrym yw bod nhw'n mynd i gynyddu a cyrraedd uchafbwynt cyn dydd y farn, ac un o'r pethau eraill bydd yn wir yw bodolaeth anghristiau. Ac yna, cyn y diwedd, anghrist. Nawr falle fod y term yma yn anghyffredin i chi. Neu falle fod y gair yna anghrist yn rhywbeth i chi'n cysylltu gyda rhyw ffilmiau arswyd, pethau sydd fod i godi braw arnoch chi. A felly, fi'n credu mae'r testyn yma yn un pwysig iawn ar ein cyfer ni. Rwy'n ni'n dal i fod yn yr awr olaf. A felly be mae Ioan yn ei ddisgrifio fan hyn, mae dal i fod yn wir, mae dal i fod yn broblem. Dyma'r sefyllfa i ni'n i wynebu. Ac mae Ioan eisiau i'w ddarllenwyr i fod yn gyfarwydd gyda'r syniadau yma. A dwi ddim yn treol ei dychryn nhw, cael ei braw arnyn nhw, na, mae eisiau i'w rhybuddio nhw. Mae'r anghristiau yma, fel nhw'n ei ystyried, mae nhw yn beryglus. Wythnos diwetha, o'n i'n pwysleisio'r ffaith fod yr eglwys yn unedig, yr undod yma o gariad a pobl yn tyfu gyda'i gilydd, yn gwasanaethu gilydd, yn sefyll gyda'i gilydd, yn gadarn yn erbyn y byd. Ond mae hynny'n mynd i gael ei wrthwynebu. Mae yna rai, fel ni'n mynd i glywed nawr, sydd yn gweithio yn erbyn yr undod yna, yn gweithio yn erbyn y gwirionedd, sydd yn ymosod ar yr eglwys, hyd yn oed yn enw Cristnogaeth. Pobl sydd yn ceisio ein rhannu ni. A felly, be fi eisiau gwneud bore yma yw edrych ar yr adran yma a gofyn 3 cwestiwn. Yn gyntaf, pwy ydyn nhw, pwy mae Ioan yn sôn amdano nhw. Yn ail, sut ydyn ni'n ei adnabod nhw. Ac yn anola, pa wersi gallwn ni ddysgu o hyn. Felly ddechrau, pwy ydyn nhw? Am bwy mae Ioan yn sôn fan hyn. Ac falle'r ffordd gorau, neu rhwyddau ateb y cwestiwn, yw canolbwyntio yn gyntaf ar yr person yma mae Ioan yn cyfeirio ato fel anghrist. Adnod 18. Blant. Dyma'r awr olaf, ac fel y clywsoch fod anghrist yn dod, yn awr dyma anghristiau lawer wedi dod. Wrth hyn, rydym yn gwybod mai dyma'r awr olaf.
Nawr fel bydd rai o'ch chi'n gwybod, mae'n anghytuno ynglyn â beth yn union fydd trefn digwyddiadau cyn bod Crist yn dychwelyd, ond mae yna yr awgrym yma yng Ngaerdydd, bydd yna wrthryfel, bydd yna wrthwynebiad ffyrnig iawn yn erbyn Duw a'i bobl. Bydd fel petai'r diafol yn ceisio gwneud last stand, un ymdrech fawr olau sefyll yn erbyn yr arglwydd. Ac y syniad sydd dyn ni yw bydd gweithgarwch Satan yn cael ei harwain yn y byd gan y ffigwr yma sy'n cael ei gyfeirio ato fel yr Anghrist. Yn union fel nath Duw y Tad presennoli a datguddio ei hun trwy ei fab, yr arglwydd Iesu, y Crist, y Meseia, reit ar ddiwedd y byd, bydd y diafol yn ceisio gwneud rhywbeth tebyg trwy yr Anghrist. A mae'n debygol, mae dyma'r un person sy'n cael ei gyfeirio ato fe yn llyfr y datguddiad fel y bwystfil, ac yr un person hefyd mae Paul yn cyfeirio ato yn ei lythyr at y Thessaloniad fel yr un digyfraith, dyn pechod. Felly, mae dach chi'r unigolyn yma sydd yn mynd i fod yn arweinydd yn y gwrthryfel yn erbyn Duw a yn erbyn yr arglwydd Iesu Grist. A nawr, mae Ioan yn dweud, cyn hynny, fe fydd yna anghristiau lawer, lot o anghristiau bach fel petai'n ymddangos. A eto, mae chydig bach yn debyg i y ffordd yn yr Hen Testament, mae dyn ni cysgodion sy'n paratoi'r ffordd ar gyfer Iesu. Chi'n cofio, mae dyn yr unigolion yma a pethau eraill sydd yn yw, maen nhw'n pwyntio, maen nhw'n gysgodion anghyflawn sy'n cyrraedd cyflawniad yng Nghrist. Wel, yn yr un ffordd y fydd yna unigolion yn ymddangos mewn hanes sydd yn debyg i'r Anghrist. Maen nhw'n ymddwy mewn ffordd tebyg, ond yn paratoi'r ffordd mewn ffordd ar gyfer yr Anghrist. Nawr, beth sy'n wir amdano nhw te? Beth sy'n nodweddu y bobl yma? Ac be fydd yn nodweddu yn y pen draw yr Anghrist? Wel, mae yna fwy gallwn ni ddweud na hyn, ond mae Ioan yn canolbwyntio ar cwpl o bethau penodol yn dydy. Gyntaf gyd, mae'n dweud bod nhw'n gwrthwynebu Iesu, y Crist. Adnod 22. Pwy yw'r un celwyddog, ond y sawl sy'n gwadu mae Iesu yw'r Crist. Dyma'r Anghrist, sef yr un sy'n gwadu'r tad a'r mab. Pob un sy'n gwadu'r mab, nid yw'r tad ganddo chwaith. Y sawl sy'n cyffesu'r mab, mae'r tad ganddo hefyd. Felly, yn yw'n yr peth amlyca, mae'r Anghrist yn mynd i sefyll yn erbyn Crist, yn mynd i wadu mae Iesu yw y Crist. Gwrthod mae Iesu yw pwy oedd e'n dweud o fe. Gwrthod yr hyn oedd yr Hen Testament yn ei ddweud amdano fe y Meseia. Portreadu Iesu fel athro efallai, neu esiampl i'w ddilyn efallai, neu rhyw syniad anelwig, ond ddim fel Crist, ddim fel Meseia, ddim fel mab i'r tad, nid fel Duw tragwyddol di dod yn y cnawd, nid fel gwaredwr sy'n rhoi ei fywyd yn aberth dros ei bobl e. Felly maen nhw'n gwadu'r Crist, ond maen nhw fwy achos, dyn nhw ddim jyst yn gwrthwynebu Iesu, ond maen nhw eisiau cymryd ei le, maen nhw eisiau camu i fewn. Adnod 26. Ioan yn dweud, ysgrifennais hyn atoch ynglyn â'r rhai sydd am eich arwain ar gyfeilion. Then dyn nhw ddim jyst eisiau sefyll yn erbyn Iesu a gwadu mae Iesu yw'r Crist, maen nhw eisiau pobl i'w dilyn nhw yn lle.
Maen nhw eisiau cyflwyno syniadau eraill yn lle Iesu. Maen nhw'n mynd i honni bod ganddyn nhw rhyw syniadau newydd. Bod ganddyn nhw rhyw ddealltwriaeth gwell, bod ganddyn nhw rhyw ddatgyddiad pellach, rhyw wirionedd dyfnach na Iesu fel Meseia. Maen nhw'n mynd i honni bod ganddyn nhw rhyw efengyl newydd sydd yn wahanol i'r efengyl syml oedd yr eglwys yn ei chyhoeddi o'r cychwyn cyntaf. Ond yna mae yna un nodwedd arall sy'n sefyll allan amdano nhw, a falle mae dyma'r peth dyfnaf yn adnod 20. Amdano chwi, mae gennych eneiniad oddi wrth yr un sanctaidd ac yr ydych bawb yn gwybod. Fan hyn ni'n dod i'r gwahaniaeth sylfaenol rhwng y gwir Gristnogion a'r anghristiau yma. Mae pob Cristion wedi ei eneinio gan yr un sanctaidd. Mae'r ysbryd glân, ysbryd Iesu wedi cael ei dywallt arno ni a wedi roi'r gwybodaeth yna i ni o Iesu fel y Meseia. Na'r unig ffordd i ni'n gallu derbyn mae Iesu yw mab Duw, yr eneiniog, yr un sydd wedi marw dros ein pechodau ni. Ni dim ond gallu gweld hynny a derbyn hynny a chredu hynny os yw'r ysbryd glân di dod a di wneud ei waith yno ni. A felly, pwy yw yr anghristion yma? Wel, maen nhw'n dangos mewn ffordd bod yr ysbryd ddim wedi eneinio nhw. Maen nhw'n anghristiau. Dyn nhw heb ei eneinio gan yr ysbryd glân. Chi'n gweld dim ond trwy waith yr ysbryd glân gall berson gydnabod a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Maen nhw'n dweud yn Saesneg, it takes one to know one. A dyna sy'n wir fan hyn, mae'n rhaid i ni gael ein eneinio, cael ein geni drachefn, derbyn yr ysbryd glân mwyn gweld. Pwy yw Iesu? Felly pwy yw'r anghristiau yma? Wel, nhw yw'r rhai sydd yn gwadu'r Crist, yn ceisio arwain pobl i ffwrdd oddi wrth yr arglwydd Iesu Grist, a maen nhw'n gwneud hynny oherwydd yn ei hanfod dyn nhw eu hunan heb dderbyn ysbryd Crist. Maen nhw'n cael eu harwain gan, wel, gallwn ni ddweud, ysbryd yr angrist. Na, mae hynny'n dod yn ni at gwestiwn pwysig arall, sef siwd i ni yn adnabod rhain. Ni wedi clywed ychydig am pwy ydyn nhw, beth sy'n wir amdano. Ond beth sy'n bwysig nawr wrth gwrs yw bod ni eisiau adnabod nhw, ni eisiau gwybod pwy ydyn nhw. Felly, siwr i ni'n gwneud hynny? Wel, i ryw raddau mae'r ateb yn amlwg. Felly ni edrych ar y pethau ni wedi sôn amdano nhw'n barod, pethau sy'n wir amdano nhw, a dweud, wel, dyna nhw. Mae'n glir i weld. Os ydych chi rhywun sydd yn sefyll lan ac yn gweud, nid Iesu yw'r Meseia. Neu yn dweud, mae gennym ni efengyl newydd i'w chyhoeddi i chi. Maen nhw'n profi, maen nhw'n dangos mewn ffordd amlwg iawn pwy ydyn nhw. Ond y reality yw, dyw e ddim wastad mor syml â hynny ydy e. Mae'r gelyn yn gallu ymddwyn yn dwyllodrus iawn ar y degau. Gwrandewch am funud ar be mae Iesu'n gwneud ar y pwnc yma. Yn darllen o efengyl Mathew pennod 7. Gochelwch rhag gai broffwydi, sy'n dod atoch yng ngwisg defaid ond sydd o'i mewn yn fleiddiaid rheibus. Wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy. Ai oddi ar ddrain mae casglu grawnwyn, neu oddi ar ysgall ffigys? Felly mae pob coeden dda yn dwy'n ffrwyth da, a choeden wael yn dwy'n ffrwyth drwg. Ni all coeden dda ddwy'n ffrwyth drwg, na choeden wael ffrwyth da. Mae pob coeden nad yw'n dwy'n ffrwyth da yn cael ei thorri lawr a'i bwrwy'r tân. Felly, wrth ei ffrwythau yr adnabyddwch hwy.
Felly, beth yw ffrwyth yr anghrist? Wel, fi'n credu allan ni sôn am ddau ffrwyth amlwg fan hyn, sef ffrwyth eu gweithredoedd nhw a ffrwyth eu geiriau, dysgeidiaeth nhw. So, gweithredoedd yn gyntaf. Y ffordd maen nhw'n ymddwyn, mae hynny yn mynd i ddangos i ni yr hyn sy'n wir am eu calon nhw. Beth yw gweithredoedd? Beth yw agwedd? Beth yw ymddygiad yr anghristio yma yn ôl Ioan? Wel, adnod 19. Eithant allan oddi wrthym ni, ond nid oeddent yn perthyn i ni. Oherwydd pe byddent yn perthyn i ni, byddent wedi aros gyda ni. Dangoswyd felly nad oedd neb ohonynt yn perthyn i ni. Be mae Ioan yn dweud fan hyn yw, mae un ffordd o adnabod yr anghristio yma yw bod nhw'n gadael yr eglwys. Hynny yw, ar un adeg roedd yr unigolion yma wedi bod yn rhan o'r eglwys, yn dweud bod nhw'n Gristnogion yn ddilynwyr i Iesu fel y Crist, ond yna maen nhw wedi gadael. Maen nhw wedi mynd i ffurfio eglwysi eraill. Maen nhw wedi mynd o gymdeithas gyda y saint. Maen nhw wedi gwahanu eu hunain oddi wrth gorff Crist. Maen nhw wedi symud i ffwrdd oddi wrth Cristnogaeth hanesyddol, apostolaidd, uniongred, Beiblaidd, yr hyn mae pobl ddew wedi gredu a'i ddysgu o'r cychwyn. Felly dyma y ffrwyth cyntaf. Maen nhw'n bobl sydd yn symud i ffwrdd oddi wrth y gwirionedd. Nawr, peidiwch anghamddeall i fan hyn, dydw i ddim yn dweud fod pob person sydd yn gadael eglwys neu'n symud o un eglwys i eglwys arall bod nhw yn anghristiau. Na. Yn anffodus, mae hynny'n gallu digwydd ar adegau. Mae yna resymau weithiau digon gwirion a digon anghywir pam fod person yn symud o un eglwys i eglwys arall, ond dyw hynny ddim yn gwneud nhw yn anghrist. Ac wrth gwrs hefyd, cofiwch, mae'r gwrthwyneb fan hyn yn gallu bod yn wir. Gallech chi gael sefyllfa lle mae arweinwyr eglwys, neu hyd yn oed yr mwyafrif o fewn cynulleidfa, maen nhw wedi symud oddi wrth y gwirionedd. Dyn nhw ddim wedi symud yn ddaearyddol, nhw sy'n dal yna, ond maen nhw wedi symud o'r gwirionedd, o'r athrawieithau sylfaenol. A gallech chi wedyn gael sefyllfa lle mae yna unigolyn yn y gynulleidfa yna sydd yn teimlo, wel, i fi ddim yn gallu aros fan hyn mwyach. Mae'n rhaid i fi adael mwyn bod yn ffyddlon i air Duw. Ond y pwynt fan hyn yw mae beth sydd yn gyffredinol yn wir am anghristiau, os ydyn nhw'n amlwg yn cyhoeddi hynny a'i peidio, yw maen nhw'n cefnu ar y ffydd a draddodwyd unwaith am beth i'r saint. Maen nhw yn symud i ffwrdd o be mae Cristnogion wedi dysgu a chredu o'r cychwyn. Maen nhw'n symud i ffwrdd oddi wrth canolbwynt yr Efengil, oddi wrth yr arglwydd Iesu Grist. Maen nhw yn cyflwyno syniadau newydd, athrawieithau newydd. Maen nhw yn cyfiawnhau byw mewn ffyrdd sydd yn mynd yn groes i'r Efengil, yn groes i air Duw. Yna'n gysylltiedig efo hynny, mae dych chi ffrwyth ei geiriau, yr hyn maen nhw yn ei ddweud, yr hyn maen nhw yn ei ddysgu. Adnod 21. Nid am nad ydych yn gwybod y gwirionedd rwyf yn ysgrifennu atoch, ond am eich bod yn ei wybod, ac yn gwybod hefyd am bob celwydd nad yw o'r gwirionedd. Pwy yw'r un celwyddog? Ond y sawl sy'n gwadu mae Iesu yw'r Crist. Dyma'r anghrist, sef yr un sy'n gwadu'r tad a'r mab. Be mae Ioan yn dweud yw fod angen i ni edrych ar ffrwyth ei geiriau nhw.
Yr hyn maen nhw'n ei ddweud, yr hyn maen nhw'n ei ddysgu. Ydyn nhw'n gwadu. Mae Iesu yw y Crist. Ydyn nhw'n gwadu mae fe yw mab Duw. Ydyn nhw'n gwadu ei ddyndod fod e'n ddyn, berson go iawn. Ydyn nhw'n gwadu bod e wedi byw bywyd perffaith, di-bechod. Ydyn nhw'n gwadu bod e wedi rhoi ei fywyd e fel aberth iawnol, aberth cymod dros ein pechodau ni ar y groes. Ydyn nhw'n gwadu bod e wedi atgyfodi yn gorfforol ar y trydydd dydd. Ydyn nhw'n gwadu yr ysgrythyrau sydd yn tystio iddo fe. Gallwn ni fynd ymlaen. Hynny yw, yn yr holl bethau hyn, be maen nhw'n gwneud, maen nhw'n dysgu efengyl arall sydd ddim yn efengyl o gwbl. Be maen nhw'n gwneud wrth wadu'r pwyntiau sylfaenol yma? Maen nhw'n gwadu'r Crist. Maen nhw'n dysgu pethau sydd yn effeithio ar ein iachawdwriaeth ni. Pethau sydd yn sylfaenol i'n ffydd ar sut ni'n cael ein hachub, dod i berthynas gyda Duw. A felly maen nhw'n anghristiau. A mae hynny'n gallu digwydd, chi'n gweld, mewn nifer o ffyrdd, wrth gwrs. Mae'r pethau mae person yn dweud, yn gyhoeddus, neu yn ei roi ar y cyfryngau cymdeithasol, ond mae hefyd y pethau dyw person ddim yn dweud. Y gwirioneddau hynny maen nhw'n osgoi siarad amdano nhw, neu'n osgoi ei cyhoeddi, a'i cadarnhau a sefyll arnyn nhw. Mae hyn yn gallu dod drosodd hefyd yn eu pwysleisau nhw. Lle maen nhw'n rhoi eu pwyslais nhw. Efa ar y pethau sylfaenol yma. Y pethau oedd yr apostolion yn dweud, dyma lle ni'n sefyll. Dyma yr pethau sylfaenol. Dyma'r pethau chi angen clywed mwyn cael eich achub. Sa'n mynd i ddysgu unrhyw beth yn eich plith chi, ond y Crist ac yntau wedi ei groes hoelio. Neu ydy'r pwyslais o hyd ar pethau eraill, pethau ymylol. Pwy nhw? Siwr ni'n adnabod nhw? Ond mae hwnna yn dod â ni nawr at un pwynt ola ni. Sef, beth i ni felly'n gallu dysgu o'r adran yma? Yn fwy na just dysgu am yr anghristi yma, yn fwy na just gallu gobeithio spotio nhw pan maen nhw'n ymddangos. Beth i ni'n gallu dysgu? Be mae Ioan eisiau ni ddysgu? Siwr mae Duw yn ceisio'n harfogi ni fel Cristnogion trwy ei air y bore yma. Wel, fi eisiau just nodi 4 peth yn fyr, yn syml iawn. Y peth gynta yw, does gan y diafol ddim lot o ddychymyg. Mae hynny'n dod drosodd yn ydy. Sdim lot o ddychymyg gan y diafol. Mae popeth mae e'n gwneud yn rhyw fath o parodi gwael o waith Duw. Ond mae hynny'n beryglus iawn, chi'n gweld. Yn aml iawn, mae hanner gwirionedd yn llawer fwy peryglus na chelwydd llwyr. Dyw hanner gwirionedd ddim yn wirionedd. Mae'n gelwydd, ond mae'n llawer fwy credadwy nag celwydd noeth. A felly mae'r diafol mae'n gwybod beth mae'n gwneud wrth iddo fe arwain ac anfon yr anghristiau yma efo'i hanner gwirioneddau nhw. Mae'n gwybod fod e'n creu sefyllfa llawer fwy peryglus i Gristnogion. Yn ail wers ni'n dysgu fan hyn yw, mae yna bobl sydd eisiau ein harwain ni ar gyfeilior. Mae yna bobl sydd yn ymladd yn erbyn gwaith Duw. Mae yna bobl sydd yn niweidio teyrnas Crist. Falle bod nhw ddim yn ymwybodol o hynny. Falle bod nhw yn di perswadio hyn yn bod i cymhellio nhw yn rai da ac yn rai cywir.
Ond os ydyn nhw am ba bynnag reswm yn trial denu pobl oddi wrth yr efengil, oddi wrth Iesu, y Crist, os maen nhw'n trial denu nhw at unrhyw syniad a thrawiaeth neu gau efengil arall, be maen nhw'n gwneud yw ein harwain ni ar gyfeiliwr. Maen nhw'n trial symud ni o lwybr y gwirionedd i lwybr sydd yn arwain at ddinistr. Felly mae hyn yn dod ni at trydydd wers, sef, mae yna adegau lle bydd rhaid i ni dorri cymdeithas gyda rai pobl a dweud wrthyn nhw, chi wedi mynd rhy bell. Chi wedi symud tu hwnt i ffiniau y ffydd. Chi yn rai sydd yn arwain ar gyfeilion. A dyw hynny ddim yn beth rwydd i'w ddweud, a byddwn ni ddim yn dweud yn ysgafn. Mae yna adegau lle ni'n gallu anghytuno gyda Christnogion ar pethau ymylol, pethau eilradd. Mae yna adegau lle byddwn ni'n anghytuno gyda pobl ag ni'n dal yn gallu cydweithio gyda nhw. Ni'n anghytuno am ambell beth, ond ni'n teimlo byddai fe'n well peidio cydweithio gyda nhw. Ond mae yna rai sefyllfaoedd lle ni just yn gorfod dweud, be bynnag chi yn meddwl amdano'ch chi'ch hunan, falle bod chi'n galw'ch hunan yn ddilynwyr i'r arglwydd Iesu, ond di ni ddim yn dilyn yr un arglwydd. I ni ddim yn dilyn yr un Crist. Chi ddim yn dysgu yr un peth am ni. I chi di mynd lawr y llwybr yma mae Ioan yn sôn amdano fe. Os o'ch chi'n perthyn i ni, byddwch chi di aros gyda ni, ond wrth fynd i ffwrdd oddi wrthon ni, chi'n dangos bod chi ddim yn perthyn i ni. Mae'n adegau lle ni'n mynd i orfod dweud hynny. A dweud, os mae dyna'r llwybr i chi eisiau mynd i lawr, wel, i ni ddim yn gallu cael cymdeithas grisnogol gyda chi. Ni'n eich caru chi, fel i ni'n caru pawb. Ond i ni ddim yn gallu cydnabod mwyach bod ni'n dilyn yr un Duw, yr un Crist. Mae hwnna'n dod ni at un wers fach ola, pwysig. Pedwerydd wers fi eisiau ni i ddysgu yw hyn. Mae'n rhaid i ni, fel Cristnogion, i gadw ymlaen i profi y pethau ni'n i clywed. Profi yr hyn sy'n cael ei ddysgu. Chi'n gweld, oedd yr anghristia yma ar un adeg, ond nhw ymhlith yr eglwys, ond nhw ymhlith y Cristnogion mae Ioan yn ysgrifennu atyn nhw. Yn union fel oedd Iesu di rybuddio, fe fydd yna fleiddiad reibus yn dod i'ch plith chi, sydd yn edrych yn allanol fel defaid. A felly mae'n rhaid i ni o hyd ac o hyd i fod yn wyliadwrus, mae'n rhaid i ni o hyd ac o hyd i brofi yr hyn i ni yn ei glywed, yr hyn sy'n cael ei ddysgu. Dyw e ddim yn ddigon i ddweud, wel, mae'r person yma wedi bod yn ffyddlon ac yn dysgu'r gwirionedd dros y blynyddoedd. Hynny yw ni'n gobeithio bod ni'n dal yn gallu ymddiried ynddyn nhw. Ond mae'n rhaid i ni o hyd ac o hyd i fynd nôl at air Duw. Profi'r hyn i ni'n ei glywed yn ôl datguddiad Duw i ni yn ei air, yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn yr ysbryd glân mae wedi rhoi i ni. Yn anffodus, mae yna ormod o esiample o bobl oedd ar un adeg ei weld fel petai nhw'n sefyll yn gadarn dros yr arglwydd a maen nhw wedi syrthio, maen nhw wedi methu, maen nhw wedi symud a wedi dechrau dysgu pethau anghywir. Mae eisiau ni wneud hyn o hyd ac o hyd. Pob tro i ni'n cael ein dysgu, mae angen i ni fynd nôl a chwilio'r gair. Bob oedfa, hyd yn oed bore yma. Mwyn enw'r arglwydd, ac iddo fe yn unig bo'r gogoniant i gyd. Amen. Amen. O gadewch i ni ganu emyn arall gyda'n gilydd cyn bod ni'n gorffen ein hoedfa ni.
Wel, diolch am ymuno â ni unwaith eto. Cofiwch os ydych chi unrhyw gwestiynau neu os gallwn ni fel eglwys eich gwasanaethu chi mewn unrhyw fodd, plis cysylltwch â ni. Ond gadewch i ni weddio yn awr dyn gilydd. Arglwydd i ni yn gwybod fod y pethau ni wedi ystyried y bore yma yn gallu bod yn anodd, yn gallu swnio yn galed. Ac eto ni'n gweld fan hyn, mae dy air di sydd yn ein rhybuddio ni. Mae dy air di sydd yn ceisio amddiffyn dy saint di. Ac o arglwydd, ni'n gofyn, neu di triggerhau wrtho ni, neu di hefyd ostyrio wrth y rheini sydd ar hyn o bryd yn dysgu efengil arall, Crist arall.
Pob un sydd wedi cael ei twyllo ar hyn o bryd, pob un sydd yn dilyn y llwybr yna sy'n arwain i ddistryw arglwydd a wneud i yn dy ras di. Galw pobl yn ôl at y ti dy hun. O, da'r cliw ein gweddi nawr, parha gyda ni ar hyd y dydd yma. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen.